Идалык эше мучашлалтын огыл, садлан тӱвыра аланым пашажым иктешлаш эше эр. Туге гынат тӱрлӧ нацпроектын илышыш пурталтмыж нерген, тудын пашажым жапыштыже шуктымо нерген каласыде огеш лий. Республикысе тӱвыра министерствын коллегий погынымашыштыже кундемнан вияҥмыже да ончыклыкшо нерген кутыреныт. Премьер спектакль-влак, тӱрлӧ ончер, тӱвыра объект-влакым ачалыме да реставрироватлыме, шушаш идалыкын лӱмгече датыже-влак да нуным эртараш ямдылалтмаш. Лачак нине йодыш-влак ончыл радамыште лончылалтыныт. Сеҥымашлан 75 ий – элнан эн тӱҥ пайремже. Шушаш идалыкым Россий президент шарнымаш да чап идалык семын увертарен. Садлан СМИ да тӱвыра тонеж-влак сарын ветеранже, тылын труженикше, мемориал да шарнымаш оҥалан посна кугу тӱткышым ойырат. Газет, радио да телевиденийыште тӱрлӧ тематика рубрика лийыт, а самырык тукымлан патриот шӱлышан тӱрлӧ конкурс-влак увертаралтыт. Тӱвыра тиде кеч шукынжо ойлат, маныт, тиде шеҥгелне эн ончылно экономика, а тудын тиде локомотив, но туге гынат ме палена, тӱвыра тиде илышнан мемнан Марий Элын ик эн кӱлешан шӧрынжӧ, могай мемнан тӱвыра, тугай илыш. Теве таче коллегийыште ме тӱрлӧ йодышым тарватышна. Тыште ме мемнан лишыл жапыште 75 ий кугу сеҥымашын шуэш. Тидланат ямдылалтман тенияк ятыр пашам шуктена. Тыште ойлыман огыл, ик тӱвыран ик шӧрынжӧ гычын гына паша ышталтеш. Тыште чыланат рӱжге ушнен сеҥымашлан ямдылалтына. Тыште и клуб-влак, и библиотека, и театр-влак. Икманаш, чумыр тӱвыра тиде сеҥымаш кечылан ямдылалташ тачак тӱҥалын. Сеҥымаш идалыклан ямдылалтме дене пырля кажне кечаш тӱвыра пашат ӧрдыжеш кодшаш огыл. Йоча сымыктыш школ-влакын пашашт тачысе кечын ик эн тургыжландарыше йодыш. Пытартыш жапыште тыгай тӧнеж-влакым тунем пытарыше-влак пашам шке профессий дене огыт ойыро. Таче мемнан ончылно национальный проект культура, тиде тӱҥ тыгай паша мемнан сомыл. Тыште ме моткоч ятыр тӱвыра пӧрт-влакым районласым олмыктымо паша кызыт кая, и тыгак ме эше поснак мемнан самырык специалист-влак нерген мутым луктынна. Тиде мо маналтеш? Вот мемнан республикыште 40 йоча сымыктыш школ пашам ышта. Нун тушто 5000 утла икшыве тунемеш. Нун кокла гычын мынярже тӱвыра аланышке, пашашке але тунемаш каят. Тидымат лончылмеке, моткоч оҥай сӱрет лектеш. Икымше классышке 100% икшыве-влак толыт гын, а тунем пытарат нине школ-влакым 40-50% гына. Тидыже мемнам нигузе куандарен огеш керт. Ме тыште утларак йодаш тӱҥална. Школ вуйлатыше-влак дечын, тӱвыра отдел вуйлатыше-влак дечын, и нунлан йодаш гына огыл, мутат уке, ме нунлан полшаш да эҥерташ тӱҥалына. Нуно мемнан деке лекше йодыш-влак дене толын кертыт. Тидлан ме идалык мучаш марте посна методический отделым почына. Тудыжо нине школ-влаклан полшаш тӱҥалеш. Марий Элыште таче тӱрлӧ национальностян калык ила. Финогор тӱшка дене ончалаш гын, кызыт кундемыштына марий, удмурт да мордва калык ила. Калык йӱлам арален кодаш, самырык тукымлан туныкташ манын республикыштына 11 этнокультур проект пашам ышта. Тиддеч посна 2013-ше ийым тӱнямбалне тӱп калык-влакын йылмыштын идалыкше семын увертареныт. Тиде кышкарыште республикыштына 30 тӱрлӧ мероприятий эртаралтын. Национальный сылнымутым савыктымыланат поснак йоча литературлан кугу тӱткыш ойыралтеш. Тачысе кечын Марий Элын историйже, марий калыкын илыш йӱлаже элыштына веле огыл, йот кундемыштат оҥай да йодмашан. Садлан тудым эре кӱлеш кӱкшытыштӧ кучыман. Финн-угор калык-влакын вияҥдыме паша шотышто манна паша радам или программа, тиде уже мемнан республикыште кӱкшытыштӧ веле огыл, а Российысе кӱкшытыштат пеҥгыдемдалтын але эше 2016-шо ийыште. Мемнан республикыште ик ий вара, и садлан таче коллегийыште ме мутланенна, каҥашенна и иктешленна, кузе тиде пашарадам шукталтеш мемнан илышыште, мемнан республикыште. Мемнан республикыште илат финн-угор калык кокла гычын тиде кум тӱп калык манын, кум калык, тиде марий, одо калык да мордва. Но вот кок йылмышт, кок калыкын йылмышт кучылтыт пешак, манна, уде огыл, мутланат, мурат, куштат, тиде йылмым кучылтыт, тиде йылме ила. Мемнан одо-влак посна ила тиде Карлыган кундемыште, Марий районышто, нунын уло посна Марий районышто, Карлыганыште удмурт или одо культур рӱдер. Кызыт тиде манна культура пӧрт ачалалтеш, уже ятыр ий, но мый шонена, что тений ноябрь тылзыште тудо мучашалтеш, и тушто пешак оҥай да поян манна концерт ямдылалтеш кызыт. И тиддеч посна ме шымлена, ме ончена, кузе тиде йылме тунуктат школлаште. Кугыжаныш йылме семын ма, шочмо йылме семын ма, могай газет, книга да тӱрлӧ журнал-влак савыкталтыт марий йылме дене. Иземын толеш или кушкын толеш. Ойлышаш улам, кажне ийын коло наре утла, кунамже коло, кунамже коло нылыте, книга савыкталтеш мемнан республикыште марий посна социаль манна тыгай кӱлешан программа кӱшеш. Нин кокла гычын 13 шомаклан вот тений марий йылме дене, нылытше йочалан пӧлеклалтыныт. Йочалан келшыше литературым да туныктымо пособийым савыктыме йодышым министерство шке тӱткышыштыжӧ куча. Каласыман, пытартыш жапыште марий йылме ден ятыр сылнымут книга савыкталтын. Видеопродукций шотыштат каласыман. Шукерте огыл «Калык йӱла да пайрем-влак» проект почеш марий пайрем-влак видеофильм семын DVD-диск дене лектыныт. Тиде школлаште марий йылмым да ИКН-ым туныктышо, тыгак тӱвыра пашаеҥлан сай полыш. Лектыт тӱрлӧ марий йылме дене телевиденийыште программа-влак и самырык-влаклан, и илалше-влаклан, и ну, манна, культур сынан, тӱвыра сынан программа-влак. Икманаш, мемнан культур паянлыкна марий калыкын, одо калыкынат аралалтеш республикыште. Шеманат чаманаш логалеш, мордва калыкын нимогай вот тыгай культур ӱдыр или мер организаций чоҥалтын огыл, но кеч-кузе гынат, вот каласен кертам таче кечылан, одо да марий калык-влакын, мутат уке, марий калыкын эн ондак уло моден кугешнаш. Арам огыл, очыни, мемнан тений республикышке тӱрлӧ финн-угор калык-влакын делегаций-влакышт пешак толын коштыныт, посна Эстоний гычын, и олан рӱдӧ олан кечыштыже нуно шке мастарлыкыштым ончыкышт, тӱрлӧ шомаклан Шоруньжа культур рӱдер, финн-угор калык-влакын культур рӱдерже тушко миен коштыныт. Икманаш, республикышке толаш йӧратат, уло мом ончаш, уло мом шымлаш и уло мом мемнан ончыкташ. Шушаш идалыкыште марийлан тӱҥ событийже — марий автономийлан 100 ий темме лӱмгече. Театр, тоштер, книгагудо, савыктыш да тӱвыра тӱнеж-влак. Кӧ тачысе тӱвыра аланыште пашам ышта, чыланат шочмо кундемнан пайремжылан кӱлынак ямдылалтыт.